Pedro. Bakit? Kasi nagkasala sila, no? Ang pinagdala ni Judas ay yung 30 silver pieces of coins. At hindi na siya nagpalit sa Diyos. Pero si Peter, nung nagkasala siya, no? Sinunod niya. For 3 times, binigyan niya ating Panginoon. At nung tumilaw yung manok, nagkita yung kanilang mga mata. Kung si Judas ang tinignan niya yung 30 pieces of silver, si Pedro tinignan niya the loving ways of our Lord Jesus Christ. Is loving forgiveness. No? From then on, siya po ay pinatawad na. Bakit? Kasi ang ating Panginoon nagsalita kay Pedro eh. Hindi ba sabi niya, oh, how many times do I forgive my brother? Ang sabi niya, 7 times? Hindi. 7 times 7. Oh, walang katapusan. Siguro kung pwede natin gawin yung salitang yon sa araw na ito, o sa panahon natin ngayon, magpatawad ka, Pedro. Umayos ka. Put everything in order. Kaya, yung pagmamahal, to put our hearts into its proper place, to put everything in order. Kaya parating invitation niya sa atin sa pagmamahal eh. Hindi naman yung sweet nating na pagmamahal eh. Alam niyo ba kung ano yung pagmamahal sa ating Panginoon? Love your enemies. Pray for those who persecute you. Do good to those persons who wrong you. Mahalin mo kaaway mo. No? At hindi madali yun. No? Mahirap yun. Pero, yun ang calling natin eh. Yun ang puso natin eh. Yun ang core natin bilang isang tao. No? Ako minsan tinitingnan ko yung aso namin eh. Paano ba magmahal ang aso namin? Nanganak yung aso namin si Jackie. Mahal na mahal niya yung kanyang anak. Pero pag dumarating yung ibang aso, sinasampang niya. Anong pinagkaiba ko ng pagmamahal ko sa ibang tao? Kung kamukha ko lang pagmamahal ni Jackie sa kanyang mga anak, mahal ko yung yung tuta ko kasi anak ko yan. Pero yung iba hindi ko na mahal kasi wala akong pakialam sa kanya. Baka wala akong pinag-iba sa aso namin at sa ako na bilang isang tao. No? Kaya minsan hindi tayo umaayos. Hindi naging orderly ang buhay natin kasi mas gusto pa natin ang kumanti. Kaya sa araw na ito, as we celebrate the Spy Wednesday, ang araw ng pagtataksil. Isipin natin, ang pagtataksil, adultery, ay galing sa salitang adulterated. At ang ibig sabihin ng adulterated, not pure, not whole. No? Kaya ang paalala sa atin ng Panginoon, sa 3 theological virtues, to love, to put our hearts in its proper place. Blessed are those pure of heart, for they shall see God. Yung pure of heart na yun, yung pagmamahal natin, not only on the level of emotion, kung bakit ba tayo buo. Buo ang relasyon natin sa Diyos, buo ang relasyon natin sa kapwa-tao, buo ang pananampalataya natin. At kung yun ay buo, makikita natin, ano ba ang pagkukulang ko sa buhay ko? Ano ba yung pagtataksil na ginagawa ko sa Diyos? Ang pagkakasala. Missing the mark. Kung ako ay nagkakasala against the love of God and against the love of neighbor, magpakatino ako. To
put everything in order by putting my heart in its proper place. King lagyuning kayang pamaylasa manega po tamo king Ginoong Jesus bang pakirandamana hingi katang panalangin kabang atang sasabi ganakan mo kami Ginoo king kang kayarian. Itangan po. Ganakan mo kami Ginoo king kang kayarian. Menalangin ka king Getseman at mipawas daya para ka ring Kristiyanong daralan kasakitan, manalangin ka. Ganakan mo kami Ginoo king kang kayarian. Dekapanda ka anting meto nga kriminal para ka ring alang kasalanan ame sukol a emedinan katuliran, manalangin ka. Ganakan mo kami Ginoo king kang kayarian. Biglat me ing pasbol ning paraiso, king mayap ang mapanako. Para ka ring palpikasalang maligapo, king kang kapatawaran, manalangin ka. Ganakan mo kami Ginoo king kang kayarian. Tinawon me ing kaladwa mo, karing gamat ng igpamo. Para kaniting komunidad, amanalig keka, manalangin kami. Ganakan mo kami Ginoo king kang kayarian. Yabetala po ka rin katang panalangin, yung pong kapasalamatan ng San Guillermo Parish Community, Barrio Kapampangan, San Vicente, Santa Ines, Sinajero, Santa Barbara, Parulog, Nestor Maria Manondo, Leonida Datu, Colonel Carlos Datu, Marites and Kelly Marie Bundalian, Datu Galora family, Florentina Datu de Susan family, Ches Esther Vasquez, Kapitan Noli Pineda, Barangay Kabangbangan, Lao Sumagay family, Sel Marianin family, Remo Bone, Abelardo Vasquez. The second, kinkayang birthday, Ofelia Beliesa, Nilo Cabalia, Garcia Aquino, Jose Joel Marila, Rito Laksamana, Eli Adrelisa Lintag, Kambening Karelang Pamilya, King makapasabaling kadwanan ng Elizabeth Samson, Jervis Nicole, Jenica Marianelli Bundalian, Joanne Macaling, Jarvis Gutierrez, Louis Tison family, Marian Carlos, Wendy Richard Maclun, Madonna Manulit, Agnes Kin Emmanuel, Giuseppe, Paulina Marilia, Alicia Amira Tulabot, Tony Sweetman, para king malagwa ng Kapaldanan, Roman Giao Jr., Maria Rosario Tungul, para karing katang kapatid Amiango na Antonio, Roman Remedios, Alice Ramon, Danilo Carlos Rodolfo, Sister Kin Joaquina Santos, Robert Agrerico Eduardo Paz, Perfecto Benjamin Antonio Teddy, Pascual Julito, Dorotea, Fortunato, Linda, Ramona, Ernesto, Normelita, Julieta, Remedios, Cesaria, Joel, Abelardo, Antonio, Maura, Lina, Josefina, Adelina, Lazaro, Lydia, Rogelio, Dominador, Elisa, Constancia, Encarnacion, Roman, Junior, Nonelon, Josefina, Iodero, Fredis Bindo, Rosario, Jesus, Maxima, Joaquin, Gaudencia, Ampo, Imarla. Panalangin tala, King Ginoo.
Ganakan mo kami Ginoo, king kaya kang kayarian. Doon tangin ng kikatang sariling kapagnasan. Kinong Jesus, bisaking manatili king siping mo at talakad lele ning kikang krus. Ituro mo king mikatetagan bang minsan ayaldo. Matanggap kami king kikang kayarian manggaman king alanganga. Amen. Amen. Diyos may disipulo. Manalangin kayo kapatad, ng kakatamang daon, matanggap iya, arapan ng Diyos, ikpanglubos mayupaya. Tanggapan niya sana ning Ginoo, itindaon ka ring gamat mo. Hingi ka po rin po ang ikaligay ng lagyuna. Hingi ka sa plalatam at pimbaluk mabilog ng banala kapulungan. O ikpaming miglalang, tanggapan mo riting hain, ayang pangmikay ka, kabang pagmasusyan niya iting misteryo ning pamaylasa, at kamatay ning kayang anak,
mira kayana na keman sana king de alanganga a pigtagumpena. Iti adwan mi kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo At keka, ang kita timuro, syoreng pusuyo. makatas na la, king Pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. Ti karapat dapat ampong matuli. Tunay ping karapat dapat at matuli ding pasalamatan dakang parati at numan karino ikpa. Diyos sa langanga at lubos mayupaya. Miyaninag na kaya kami ingkayang pamaylasa at pamainyubling nebye. Miyaninag ne ingkatimawakan king kapamalatana ning katapatana at pamangganap king makapangako ng biye na dinawo na bang ikabos na katamo. Kapamalatana ng Kristo ring anghel, karing kimbanwa, yang pangdaing karelang panalangin ning pamanyamba king harapan mo. Minyadib sana yung siwala miking karela at ing matong kumperang dalit ning kapurian at ngaming kakanta. Ikapining banalo ikpa, iba't pa king kamamulanan ng yato. Dinake mo na kami, king kaya pa ng panglugod mo. Pang maging banal kami, antin mo nung makanano kang banal. Baligdan me karing matamong mapamakalulu, king kapulungan, ang makatalakad, makapadurot keka. Itubod mo yung banal espiritu mo, bang lukuban, ampong papagbanala retingay na yang pangmikeka. Bang magawalang katawan at daya ning anak mong kaluguran ni Yesu Kristo, kaya kami meging anak mo naman. Kanitang may wala kami ang pangmelili at minaakiting dalan pabalik keka, lalo mo kepang pepakit ing pakalulu mo ke kami. Jesus ing anak mo, abukod mong banal, at alang kamalit-malit king matulid, penibala ni ing sarili na karenggamat mi, at pepabusta ng mipakuya king kurus. Dapat bayo na inatsating gamat na, pilataning banwa ang pongyato, kingalanganggang waga ning tipan mo, pignasaning pagmasusyaning Pasko, kaya bening disipulos na. At atandanan mi pa, kanitang mi sulu-sulo laking apunan, kingwaning tinape, pepasalamata nakat pinuri, piraso ne, dinwang na iti kareng kayang disipulo at ngana, pananya iti ikayong anat kananye, huling iting katawan ko, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, ngayoning kamalaya na, ingisurot na nga ning sablaking sarili na, king kapamelataning dayang mibubu, king kurus, king waning kalis na mitmungalak, asibayo pe pasalamata nakat pinuri,
Tinuwang na iti karing disipulo na at ngana. Kunang niya iti kayo nga at minom kayo kaniti. Kuniting kalis ning daya ko. Ing daya ning bayo talang hanggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Bang kanita mi patawaran na rin kasalanan. Daptay niyo iti king kapigaga na kayo kanako. Talakad tapo. Ing misteryo ng kasalpantayanan. Daraptan niya, iting kapag masusyan ang timong kapigaganakan kang Yesu Kristo, impas ko ang pangalanganggang kayapan mi. Pag masusyan niya, ing kamatay ng pangpangasubli ng mebye, kabang paninay may itang mapaladayaldo, potang mibalik ang pasibayo, king kawakasan ng panahon. Bang pagkalama na kaming ganapatula, ulinita daraw mi akeka, Diyos ming tune, ampong ekukupa sa katapatan, king sakripisyong misusut, king katawan, king lugod, ampong pamikaluguran mo. Hoy pa, balikdan ming mong lugod, king pamilya mo, na inaus mong makirake, king metong at metong, a sakripisyo ng Kristo. Layong pagkalamon mo king upaya ning banal na Espiritu, may uliw king nanumang pamisagsagan, ampong pamikaintindi, ing mibuklod-buklod kami, king metong mong katawan. Paparatilyan mo kami ngan, misasan metong king kasalpantayanan ng ponglugod, kambe ng Francisco, ing kaya kaming Papa, Florentino, ing kaya kaming Obispo, saupan mo kaming miyabe-yabe, mitalakad king kayarian mo, hanggana king Aldo, talakad kami harapan mo, king kakarinan mo, bang makiyagom king Bie, ring banal, kambe ring Buena Birhen Maria, Indo ng Diyos, kambe ng San Jose, ing esposo na, at ding apostol, at ding kapatad ming miyangon na Bie, apeni balami, king pakalulo mo. Kanita, mikabos na king sablang alino ning kamatayan, miyuli na kami king kakarina na si Jamo para kay kami king bayong pamaglalang. At idalit niya ing sunis ning kapasalamatan, kambe ng Kristo ing ginuming sinubling mebye. King kapamilatana kambe ng po kaya kagom ning banal na Espiritu, sablang parangalang pong ligaya kaya ka o Diyos, ikpanglubos mayupaya, manggaman king alanganga, Yan po manalangin tangmit mong kapanaligan at lugod king ikpakaring amanong, tiro na kaya katamo ng Ginoo. Aming atsuban mo, bisamba niya'y lagyo, datang ke
Kabus mo kami kay sablang maroko, ikpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panahon mi. Paking kasaukaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan, king kasalanan, at may kapos kami nga lang kasasagkulan, king sablang kaligaligan, kabang pagsadya ng panayan mi, king panyatang ng mitmong ligaya, ding talapan at bus mi ng Yeso Kristo. Uling kaya kayong kayaryan natin kayo pa yan, nating ligaya, manggamang kay ngalanangga. O Ginoong Yeso Kristo, sinabi ka rin kayang apostol, yung kapayapan lalakwan ko kaya kayo, yung kapayapan ko babiyak kaya kayo, yung lasawa balikdan, yung kasalanan mi. Nunepan sinan mo yung kasalpantayaning banal kapulangan mo. Pamayapan ng pongkisan meto nga nagpangking kaburian mo. Di kang mabibiyat magari, manggaman kingalanganga. Amen. Kayapaning Ginoo, parati sanang manatili, kaya kayo man. At keko, ang timuring. Pakit tamo po ngining mikakami itong tamo king kapayapan. Kapayapan. Po, kaya kayo man, kapayapan. Yung ginutang Yeso Kristo, yung kordero ng Diyos, yung minalako, king kasalanan ng yato, kapalatang mayaw singa po na ng kordero. Ginoyak matampang tanggap keko, dapat yagkas may nga mano mo at kumayap na ako. Katawan at daya ng Kristo ay dala na katangan sana king belang angga. Amen.
Manalangin tamo. Talakad tapo. O lubos mayupayang Diyos, ing Eucharistia, papasyag na ing kamatayan, ning kayang anak, palubungan mo sana, rin kay kaming kasalpantayanan, king magligtas ng upaya, at pagsignakan mo kami sana, king kayang kapanaligan, king biye, apengako na. Itinganaduan mi, kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Amen. Kaibat na po ning misa, no magdalatang kandila, tahimik tamong maglakad, papunta po, kitang kikatamong monumento, kitang kikatang stage, huling pong alatamong prosesyon ning Miyerkules Santo, nagaganakan tamo ing kasakitan na ning Ginoo. Ngayon rin ganakan tamo ing kasakitan na dadalanan tamo uli ning COVID-19. Then pong taong midaon king biera para king COVID-19, then katamong frontliners, nangeni at ilo mo naman king kasakitan at karelang sakripisyo, bangkanita, rin pong mituran king COVID-19, ila po, ikabos mo naman. Kaya panalangin tala rin ang magsakripisyong frontliners tamo at panalangin talangan mo naman deng sablang masakit at deng mga mate, huli ning pandemya ng IT. At ikakatang sariling kapagnasan, King Diyos, karing kakatang pamagsakripisyo na sana mapupus na iting pandemya ng IT. At bukas po, ikakatang misa, alas 5 ning gatpanapon, ing misa ning tauling apuna na ning Ginoo. At kay bat ning misa tamo, atin tamo pong reposition of the Blessed Sacrament, at manatilit ya pong makapatenti kay ting ikakatamo pong altar king mapila na oras, at kay bat isaratane po uling pong ating curfew, pong ating pong pandemic. Same time po, pasalamat tamo pa rin pong Lingap Bacolod, deng pamilya ning late Carlos Datu, ang popuretang kayabe na kanitang menatagan kaya ning Lingap Bacolod iti, na ilang sinawag kaya katamo, para ka rin kaya katamong Lenten Recollection, agena pantamo. Ing Ginoo manatili kay kayo. At keko, antimurin. Ito po yorem puntok yu para king masusing bendisyon. Ginoo panwanan me sa aking kekang balayan at papagnalan mula king pamaniwas da king marok at akit da keka ing kaganapan ing karelang pagdulapan. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayipaying tutuwing igpa, paging anak, ang paging banal na Espiritu. Amen. Yung misa, midaw na metana, king kapayapan at lugod kang Kristo. Salamat, King Diyos. At ang bisang tuki po, ang tatakit ang kakatang monumento, batalang panalangin, then kakatamo pong magsakripisyo, ngayon panahon na iti uli ng pandemya ngayon.